Huei ndaangc, huei yietv lauz daaih an njiec caeqv caeqv nyei. Mangc jienv naaiv, ih zanc naaiv mbuo gorngv m'jangc dorn zouv nyei lai-hnaangx hnangv nor. Naaiv zoux daaih horpc lorqc. Bun nduov, ih hnoi bieqc YouTube mingh. M'sieqv dorn zouv naaiv ganh nyungc deix lorqc. Naaiv mbuo heuc m'jangc dorn zouv naaiv ganh nyungc deix. Deix deix nyungc mbaih kouv njiec mingh. Ih zanc mv deix naaiv dongh wuov, ninh mbuo doqc ong-buoc nyei ga'naaiv. Maiv ong-buoc nor, mv deix naaiv mv nangc zuqc longc lorqc. Naaiv mbuo nzengc doqc ong-buoc nyei ga'naaiv. Maaih ong-buoc camv daaih, ih zanc naaiv maaih die camv daaih nor, ninh mbuo hnangv nor zoux naaiv. Mv nzunc ninh huei, huei, huei nauz. An lai njiec. Naaic maaih daaih maaih diuh caeng laah. Mv norm kitchen maaih i norm da'nzauc. Mv nyungc nqa'haav an naaiv, mv nyungc naaiv, mv nyungc naaiv dongh wuov, maaih mienh yaac oix nyei, maaih mienh yaac maiv oix, mv baac yaac oix zuqc an nyei wuov. Mv baac lauh lauh nyanc nzunc norm daaih nyanc lorqc. Naaiv lauh lauh maaih nzunc norm daaih oix deix mv oix deix daaih. Mv deix naaiv tauv ziangx liuz zorqv doqc an jienv naaiv. Naaiv la'maeng nqungc nyei oc.